35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu yayınımızda sizlerle birlikte dolar TL kuru için çok önemli bir seviye var. Bu seviye üzerinde dolar TL kurunda kapanışlar gelmeye başlar ise evet doları zor günler, teknik olarak zor günlerin bekleyebileceğini söyleyebilirim. O yüzden sizlerle birlikte zaten günlük olarak paylaştığımız videolarımız var ve dolar üzerinde özellikle yukarı yönlü hareketlerin devam edebilmesi için hangi seviyelerde kapanışlar gelmesi gerektiğini bu videolar içerisinde sizlerle birlikte takip ediyoruz. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi kanalımıza bir beğeni atar ve kanalımızı da başka mecralarda paylaşırsanız yayınımız daha fazla arkadaşımıza ulaşmış olacaktır arkadaşlar. Evet, sesi kontrol edelim. Seste herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Evet, seste herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Evet, şimdi dolar TL kuruyla başlayacağız yayınımıza. Yayınımız içerisinde gram altın, gram gümüş bekleyen arkadaşlarımız da var. Gram altın ve gram gümüşü de sizlerle birlikte teknik olarak değerlendireceğiz. Ve yukarıdaki beklentimiz olan rakamları sizlerle birlikte burada paylaşacağız. Ons altın ve ons gümüş tarafı da gene bizlerin takibimizde olduğu önemli seviyeleri burada sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağız. Evet, dolar TL kurunda neden yukarı yönlü sert hareketler gelebilir? Teknik olarak da dolar TL kuru hangi rakamlar üzerinde tutunmayı başarabilir ise bizlerde gene dolar TL kuru için yukarı yönlü özellikle yükselişlerin daha sert geçebileceği seviyelere doğru yaklaşmış durumdayız. Satışların da sert gelebileceği rakamlar üzerinde gene sizlerle birlikte burada duracağız arkadaşlar. Ayrıca enflasyonist baskının dolar TL kuru üzerinde yapmış olduğu negatif olumsuzluğu bugün itibariyle dolar TL kuru üzerinde daha net bir şekilde sizlerle birlikte zaten görmeye başladık. 3 Ocak dolar TL kuru için önemli bir gün. 3 Ocak günü açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte 20-22 Ocak aralığında da Merkez Bankası'nın yapacak olacağı atraksiyonlar önemli. Buradaki makas farkları oldukça yükselecek mi? Yoksa bu makas farklılıkları Merkez Bankası tarafından realize edilebilecek mi? Bunu da sizlerle birlikte ilerleyen günlerde izleyeceğiz. Bizler için en yakın önemli takip etmemiz gereken seviyemiz 3 Ocak 2022 günü TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon verilerine odaklanmak arkadaşlar. Bu enflasyon verileriyle birlikte dolar TL kurunda yukarı yönlü yükselişin devam edip edemeyeceğini sizlerle birlikte burada izleyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, bizler için dolar TL kurunda özellikle takip ettiğimiz seviyemiz bugün itibariyle kırılmış durumda. Şimdi bu önemli seviyemiz dolar TL kurunda 12.48 band aralığından geçmekte. Burası önemli bir direnç sayılabilecek bölge. Çünkü bizler için burası dolar TL kurunda dikkatle takip etmemiz gereken haftalık direnç bölgemizdi. Bu haftalık direnç bölgesi üzerinde kapanışlarımıza devam etmemiz durumunda yeni bir kanal bant aralığı dolar TL kurunda açılacaktır. Onun için yukarıda 13.29 bizler için önemli bir seviye olacak ve 12.48 aralığındaki bant. Evet, dolar TL kurunda bugün itibariyle gene sizlerle birlikte kapanışları takip edeceğiz. Bu kapanış rakamlarına göre dolar TL kurunda yeni seviyeler ve yeni rakamların üst seviyelerine doğru kırılımlar olabilecek mi? Bunları takipteyiz. Beni bir haftadır izleyenler, özellikle dolar TL kurunda terste kalan arkadaşlar için yapmış olduğum bir çalışma vardı. Sizlere bu çalışmayı da zaten gün gün aktarıyorum. Bu çalışmamızda haftalık kapanışlarda özellikle dolar TL kurunu takibe almıştık. Ve 10.99 seviyesinden gelen kapanışın 9.63 seviyelerinde destek yapmasıyla birlikte bizlerin yukarıda en kritik olarak takip edeceğimiz önemli seviyemiz
11.35 ve bunun üzerindeki kapanışların devamı halinde de ilk etapta dolar TL kurunda 12.50 seviyesine doğru yukarı yönlü ataklar görebileceğimizi sizlerle birlikte paylaşmıştık ve bunu da zaten sizlerle takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dolar TL kurunda bugün itibariyle dolar bakalım 12.48 12.50 civarlarından bir kapanış yapabilecek mi? Eğer bu kapanışı sizlerle birlikte dolar TL kurunda bugün de takip ediyoruz. Yapabilir isek artık dolar TL kurunda yukarı yönlü 13'lü rakamların üzerine doğru ilk etapta 13.29 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketi izleyeceğiz. Zaten 13.29 benim için de önemli bir seviye olacak arkadaşlar dolar TL kurunda. İlk ciddi satışların bu bölge üzerinden gelebileceğini düşünüyorum. Fakat bu ciddi satış bölgesinden alıcılar bu bölgeyi sert bir mum şeklinde yukarı yönlü kırmayı başarabilir ise de işte o zaman dolar TL kurunda yukarı yönlü yükselişler sert bir şekilde 15.50 civarına doğru tekrardan dolar TL kurunu yukarıya yönlü taşıyacaktır. O yüzden bizler için 13.29 seviyesi yarın çok önemli olacak. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılıp kırılamayacağı yakinen takibimizde ve izlenmemiz gereken önemli bir seviye olacak arkadaşlar. Sizler de bu seviyeyi dikkatli bir şekilde dolar TL kurunda takipte kalacaksınız ki hem terse düşmüş olmayasınız hem de kendi yatırımlarınızı bir nebze de olsa koruyabilirsiniz. Bizler için dediğim gibi önemli seviyemiz artık yukarıda takip seviyemiz 13.29 seviyesindeki kuvvetli direnç bölgesi olacak. Haftalıkta gene dolar TL kuru için bir kritik rakam 12.50. Haftalıkta da önemli bir rakam. Haftalıkta da eğer ki dolar TL kuru bu 12.50 rakamı üzerinde kapanışlar yapmayı başarabilir ise tekrardan dolar TL kuru yönünü 16 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü çevirebilir arkadaşlar. O yüzden dolar TL kurunda en önemli takip edilmesi gereken kuvvetli direnç bölgesi 12.48 12.50 civarından geçen bölge olacak. Dikkatli bir şekilde artık sizlerle birlikte bu bölgeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Gram bakalım hemen gram altında önemli seviyelerimiz nerelerde ve gram altında ne gibi bir kapanışlar meydana geliyor. Bunu da sizlerle birlikte gram altın tarafında önemli bir destekti ve bizler 663 desteği üzerinde kapanışlar yakalamaya başlamamızla birlikte gram altında artık 723 direnç bölgesine doğru yukarı yönlü hareketler izleyeceğimizi zaten videolarımızda paylaşmıştık. Şimdi 723 bölgesi çok önemli ve kuvvetli bir destek konumuna gelebilecek mi? Sizlerle birlikte bunu izlemeye alacağız arkadaşlar. Bugün itibariyle 723 seviyesi üzerinde gram altında hareketler görüyoruz. Bu 723 seviyesinin üzerinde gram altında kapanışların gelmesi ve haftalık kapanışları da bu seviyeler üzerinde görmeye başlar isek gram altında yeni takip seviyemiz 773 TL civarına doğru giden bir gram altın sizlerle birlikte izleyeceğiz. Altın tarafında olduğu gibi yine gram altın tarafında da sevgili dostlarım 723 seviyesi en önemli direnç bölgesidir. Bugün itibariyle bu direnç bölgesinin yukarı yönlü kırılamayacağını, günlük kapanış bakımından kırılıp kırılamayacağını sizlerle birlikte takipte kalacağız. İlerleyen günlerde özellikle hafta sonu için yine 723 civarı üzerinde bir kapanış tekrardan yakalayabilir isek dolarda 773 gram bazlı olarak hem de ons bazlı olarak gram altın tarafında 773 TL civarına doğru yükselişin devam etmesini de bekleyebiliriz. O yüzden gram altıncılar bu seviyelere dikkat etsinler arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte altının ons tarafına bakalım. Altın ons takip eden arkadaşlarımız için. Altın ons tarafında hareketlerin 1800-1814 civarlarında gelişebileceğini söylemiştik. Buradaki seviyemiz bugün itibariyle biraz daha alt seviyeler altına doğru
sarkmalar oldu. Bunu 1790, yukarıda da 1814 üçgen aralığı içerisindeki kırılımların yukarı yönlü hareketi belirleyeceği yönündeki düşüncem mevcut. Fakat benim yapmış olduğum çalışmalar neticesinde buradaki hareketin yukarı yönlü altının onsunda ilk etapta 1844 seviyesine doğru altının onstaki yukarı yönlü hareketleri devam ettireceği yönünde gelişiyor ve bu düşüncemde de henüz hiçbir sapma olmuş değil arkadaşlar. Altının onsunda da 1844 seviyesine doğru yukarı yönlü ana hedef bölgelerimiz geçerliliğini hala korumakta. Gümüşün ons tarafına baktığımız zaman gümüşün ons tarafında 22.80 civarlarında şu an itibariyle bir fiyatlama yaşıyoruz. Bizler için 21.90 seviyesi kuvvetli destekledik. Yukarıdan geçecek bölgemiz ise 24 dolar bant aralığındaki bir gümüş ons hareketi olacak. Gümüş onsun da şuradaki hareketi, gördüğünüz üçgen içerisindeki hareketi ben yukarı yönlü 24 dolar seviyesinde kırıp 26 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hala potansiyelini taşıyacağı yönündeki düşüncem değişmiş değil. Buradaki hareketlerde üçgen içerisinde sıkışmış ve kendine bir yön bulma içerisinde gelişen gümüş ons takipteyiz arkadaşlar. Burada da gene ilerleyen günlerde hareketlerin yukarı yönlü döndüğünü sizlerle birlikte izleyeceğiz. Zaten stokastik indikatörümüze baktığımızda burada da al sinyalinin stokastik indikatöründe de devam ettiğini günlükte görüyoruz. Evet sevgili dostlarım, sizlerle birlikte doları inceledik, altını inceledik. Bir de gram gümüş yapalım. Gram gümüş bekleyen arkadaşlarımız da var çünkü. Gram gümüşte 835 rakamı bizler için önemli bir destek idi. Bu 835 rakamı üzerinde gram gümüş tutunmasına devam ettikçe bizler ne dedik? Yukarı yönlü gram gümüşte ilk etapta hedef noktamız 9.39 seviyesine doğru bu gram gümüşü yukarı yönlü taşıyacak olan bant aralığını bizlere getirecektir. Gram gümüşte de dediğim gibi 9.39 seviyesi haftalık bir direnç bölgesi. Eğer ki bu direnç bölgesi üzerinde gram gümüş kapanış yapmaya başlar ise bu gram gümüşte de gene yukarı yönlü hareketin kuvvetli direnç bölgesi olan 9.69 seviyesine doğru yukarı yönlü taşıyacağı yönündeki beklentilerim hala devam etmekte. Bu beklenti tabii 3 Ocak enflasyon verileri yaklaştıkça dolar bazlı olarak, eğer ki ons altın ve ons gümüş tarafı da gram bazlı ürünlere destek yapmaya başlar ise arkadaşlar, buradaki verdiğim seviyeler çok sert bir şekilde görülebilir. Gene gram gümüşte 9.39 önemli bir seviye. Haftalık ve günlük kapanışlarda mutlaka bu seviyeler takibinizde olsun. Çünkü bu seviyelerin kapanışında gram gümüşte yukarı yönlü 11.74 ve 11.86 civarına doğru da kırılımlar gelebilir arkadaşlar, sert bir şekilde. O yüzden verdiğim rakamlar önemlidir. Dolar TL kuru, evet, şimdi sonra dolar TL kuru ile ilgili teknik analizimizi de yaptıktan sonra biraz sohbetimize başlayalım. Evet, enflasyon verileri beklenenin üzerinde çıkacaktır arkadaşlar. Bunu da piyasalardaki fiyatların maalesef ki hala da 18 TL civarlarından, dolar TL kuru için söylüyorum, 18 TL civarları üzerinden fiyatlanmasından anlayabiliyoruz. Bana kalırsa piyasalar 18 TL üzerindeki dolar fiyatı üzerinden alıştırılmaya çalışıyor. Murat arkadaşımızın dediği gibi ayçiçek yağı 30 TL olursa demiş, satın demiş. Evet, maalesef ki ayçiçek yağında beklenilenin aksine aşağı yönlü indirimler çok kısıtlı bir şekilde yapılmakta. Fakat yukarı yönlü hareketler 1-2 gün indirim ve diğer günlerde baktığımız zaman ise maalesef ki yukarı yönlü enflasyonist baskı neticesinde fiyatlar tekrardan yukarıya yönlü çekilmeye devam ediyor. Hiçbir ürünün aşağı yönlü maalesef ki gittiği yok.
Petrol fiyatlarındaki hareketlenme devam ediyor. Bunların neticesi gene bizler için olumsuz olarak dolar TL kuruna maalesef ki. Ayrıca 2022 yılı içerisinde Fed'in 3 faiz kararı, bu faiz kararı da globalde baktığımız zaman doları gene güçlü tutacaktır. Doları güçlü tutmasından kaynaklı olarak gelişmekte olan ülkeler kategorisinde sayılan ülkeler için ve bunların ana paraları içinse maalesef ileri yönlü hareketlerin daha da sertleşmesi anlamını taşıyacaktır. Bizdeki riskler arasında Merkez Bankası'nın Ocak ayı içerisinde tekrardan faiz indirimleri kararı alması olayı gerçekleşir ise de arkadaşlar kaçınılmaz son, daha önceden de izlediğimiz kaçınılmaz sonu bizler maalesef ki bu dolar TL kuru üzerinde tekrardan geldiğimiz seviyeler ve hatta gördüğümüz seviyelerin üst kısımlarını bile görebilme ihtimalimiz oldukça fazlalaşır. O yüzden çok dikkatli olunması bir gün. Dikkatle takip edilmesi gereken seviyelerimiz var. Bu seviyeleri zaten ben de sizlerle birlikte takip ediyorum. Bu seviyeler ve kapanışlara göre mutlaka bunları bir yere not almalısınız. Bunlar sizin açınızdan ilerleyen günlerde dolar olsun, altın olsun, gümüş yatırımlarınızı değerlendirebilmek, ileriye taşıyabilmek babında her zaman yardımcı olabilecek rakamlar olarak sizlerin de bir kenarıya bunları not almanız şart. Evet sevgili dostlarım, bugün sizlerle birlikte doları anlattık, altını anlattık, gümüşü anlattık, gram altın ve gram gümüşü anlattık. Ben hepinizi çok seviyorum. Yayından ayrılmadan önce kanalın beğen tuşuna dokunursanız bizleri çok memnun edersiniz. Ayrıca şu an yayınımızı bizlere üye olmadan seyreden tüm arkadaşlarımızın hepsini de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Yayınlarımız devam edecek. Sizlere kazandırana kadar devam edecek. O yüzden hiç şüpheniz olmasın. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.